inganak kakekang beyet, penintunye ikong ose, king templuye atuklasan, tuturo ketang katutuan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Imas danda ing doktrina ning berbo, ipanaral na ing panahon king lasa na, dimdam mong makalapit na, itangke kang karaingan, pawangang mapakumbaba. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Benintangandang askena, Jesus impangataw na, pinluran at bitbat depo, pawanang pibata ito, minunlad katayaman, ing kordero mamu asal. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepasilad at pigisan, imbagsikda at sangilan, detang taong tampalasan, kang Jesus dangan pemisan, pudyan tayat parangalan, ing menakbos kasalanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing pamamatbat da keka, tikpanda itang lupa na, ketang basa na purpura, at saka repi tunganan, koronang suksok ketinan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kukulyo lang ulit-ulit, at adwan dadetang sukib, ngara, alang pangapildis, Yesus mateyang pilit, ingginu kanita naman, bubulad katayaman. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing pastor pangabihag na, dingobehas misal bagla, pibatana sakit lasa, ulining kekatang sala, itangkeyang kasakitan, sukatang panyambitanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ingking sala ta mengat bus, lubasyat sugatan lubos, biryanang mipako king krus, ulining sintanat lugod, pasabing kalumbayan, king nanumang kasakitan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari no, ing sakit na ampon lasa, migwagiya nga langangga, Yesus king kaladwana, tangisan tamot sisyan, ing depat tang kasalanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanitang subliyang mie, pepatilip yang tiwase, kaya kapu birhen na sugi, ing tula mo alanganti, ing sala at kaligayan, ginu kaya kapung taingalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Penganapnat miyusta, ing apatapulong aldo, pepay tasneping tutu, banway Yeso Kristo, ikit daytit tengalan, ding apostoles ilangan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yato, at kimbanwang imperyo, ing luklukan mong trono, matiloyang emunano, mabilog a kabinyagan, iyang keyang patulunan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Daon, kanunwanan at kalinis-linisan na Indo, Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkot, kapaldanan ding salunan, akilalarangan sa ginutuyag ing saop mo, ding hanggang magkasusi, king pamansag mong de los remedios. Ipanalangin mo kami, Birhen na makanono, karing salunan. Baming maging tapat apakyabutan, impenga ko ning ginutang Heso Kristo. Panalangin. Yaduan mi po ka, Diyos sa ginumi. King ipagkalam mo, karingalipan mo. Bami nga kamtan ning makaparating kabanalan, king kaladwat katawan. At king ulining maligayang pamamilatan, ning kanunwanan at kalarong Birhen Maria. Mikabos kesa kaniting salukuyan na kabigwan, at apakyabutan mi, ing ligayang ngalanganga. King uli ng Yeso Kristo ang ginumi, kagum mong mabibit manibala, ang poning Espiritu Santo, manggaman king alananga, yanasa. King lagyo ni Gigpampo, ning anak ang poning Espiritu Santo. Amen.
Kapasalamatan at kayadunan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Constantine Bless, Christopher Apimwar, Richard Paulo, Ray and Richard Giao, David family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack and Jimmy Inco, Jojo and Yoli Yusi, Lord Ken, Maria Angela and Kelvin Dayala, Alfredo Kayanan, Alicia, Aliana, Anika, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Tony Mendoza, Legion of Mary, Children of Mary Immaculate, Birthday Margaret Karma, Carl G.B. Bitug, Ian Lasco, Safe Travel, Christian Jerry Evangelista, para king makapasubaling kayaduanan, Paul and Albert, and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel and Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shiatlel, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Rona Ubalde, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel, E.J. Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Young, Davy and Irene Remedios Venus, Rizalyn Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Nel Arlen Ferdinuki, Immaculate, Florentino and Melba Suba, TJ Castro, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, April Kayanan, Aliana Marie Kayanan, John Mark Abarde, Leo and Chrissy Charing, Kristan and Jessalyn Ignacio, Arcel and Siang Rila Gilas, Francilyn Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Reynaldo and Clara Batak, Conrado Bisda, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz.